O le atatou tāpua i atu i le atua. E sa o le Tulāfono le li, e whaafoisia mai ai le nganga, e whaamaoni polo inga le li, e whaapoto ina ai le o whaingofie, e sili sili ona le lei le auro, o le auro e sili ona le lei i tele, e sili foi ona sua malia i lo le meli, o le meli o sisina ifo. Tātou te talo mo le nganga pa ia. E pa ia e mamalu ma sili sili ese la ua fio le atua lo mātou tamā. O le tāpua'iga e whaia fua pe au noa ma la ua fio. A o mātou te talo ma le nganga wha maua lalo. Wha mana ina e loa nganga pa ia. Au maia ia i mātou loa lofa tu noa, whaangangana i mātou i a ua fionga. Talo talonga, mawi inga o la ua fioma le loto whaafitai, i a whaia mō lo lava vi inga. Mātou te avatu ai le tāpua inga le nganga whaamaoni. Ono Iesu o mātou te talo ai. Amen. O le viinga o le atua e lua se lau tau sifulu. Lua se lau tau sifulu le viinga o le atua tātou te pese.
O le Faitau wina o le tusi pa ia. Tusi filfilia o le neitai au. O le a maua mai le whenga inga fau. Tala lei ua tusia. Tusi mua Paulo ia Korinito. Mua Korinito. Ma tā upu e fitu. Au te Faitau wina mai le fuai upu mua. E whaangata mai le fuai upu e iwa. Mua Korinito. Ma tā upu e fitu. Au te Faitau wina mai le fuai upu mua. Ai whaangata mai le fuai upu e iwa. Whaafofonga mai a. O le a mio a le tane male a wā. A o mea na o tau tusi mai ai. E le lei ona le tango se tangata i se whawhine. A ona o le whaitaanga. Ia taitasi le tane malana lava a wā. Ia taitasi foi le whawhine malana lava tane. Ia avatu e le tane i le a wā. Leanga le lei e tatau wai. Ia whapea foi le a wā i le tane. E le pule le a wā i lona lava tino. Na o le tane. E whapea foi le tane. E le pule ia i lona lava tino. Na o le a wā. Aua nei whawhiti le tasi i le tasi. Se i longa lava lua te lotonga tasi ai i nai aso. Ina ia o lua whaasanga i le angapongi ma le tatalo. Ma ia toi whaatasi ane i le mea e tasi. Ina ne i whaaoso mai sātani a te o lua. Ono o lo o lua le la vā ono sai. O le mea tuu faitalia o te whai atuai. E le o se polo a inga. Alo uloto ia whaapea o a uneitanga ta uma. Ai peitai. E taito atasi malana lava mea alofa e maua mai le atua. E taitasi malona winga. O lea ma lea. O laule nei upu i tangata no fufua ma whawhine ua oti a lātou tane. E le lei o na lātou no fupea e pei o a unei. Peitai, a lātou le lava o ono. Ia whai poipo i lātou. Awa e sili le whai poipo i lo le mū le manao. Whamanuia mai le atua. E ala i le tātou Faitau ma whaalongolongo i nisi upo ana whiongo paia. Whesosoani mai pealo nā nganga e whaamatala loto ma whaamalama ia i tātou le tāua ma le matango whio ana whiongo paia. Ma ia tu maua te pēr ia te ia le vi inga ma le whaamanu. Nei maaso uma i le au noa. Se ia o lava i le whaavavau. E whaavavau lava. Amen. O a tātou tāwhsanga. Ta talo le whawhtai. Ta talo le whātua senga. Manisi o tātou manaonga. O mai a tātou wifo atu i ona luma ma le loto whaamau alal. Le atua mamānai. Le atua lava oe o le foafoanga o mea umalava. Mai le amatanga e se i o atu lava i le ngātaanga. Na e whaia lava mea i lo poto ma lo mata i sau. Ua tumu ai le langi ma le lalolangi i lo malu ma lo sili ese o la ua fio. Ua whaalia foi e le vani mo nimo ngā luenga ma mana au a au. Ma lo matango fie. Mātou te whanene ina lava oelo mātou tupu mamalu. A wai ta tau mauna mea o na mātou whanene ina la ua fio. O le pule au i lungana a toa malalo nei. A o le fo ina mua i a lofa fua mai. Wha whetai tele. I le ola ma le malosi wha fowina i aso taitasi. Whawhetai leali ie. I lo wanga le lei a o wheanga iai lo nuu ma malo longa.
Ina ua tua na I atu le pōngi sā ai fotu mai Malama e whaafeiloa I le asofou. Ua mātou whaalongo ina fo I le tausangi o manu whele lei lunga o fungala au. O wha I longa ia o loa lofa tūnoa, ma loa lofa muti vale ia I mātou. Whaafetai fo I lau whaasoa ia I mātou. I le vai aso ua tua na I atu. Ai moise lau ta mao a inga sa o mātou whao ngā ina. O tāle ni fo I maanga waa ua e fua ina mai. Ai moise au mea lofa fua I fua mai. E ala ia ua fionga pa ia. Wa oa o mai ai ia I mātou le ola wha le wha tua. Whaafetai le whao ngā ina o I mātou e whai ma moli mau wola lau tala le lei. Whaafetai lo wanganga pa ia. Lo mātou whesoa soa ni sili. Ai wha sili ai la mātou whaafetai. Le tau langa sili na e ofo ina mai. E ala I lo walupele o Yesu Keriso ma lea li I whaola. Lea li ie. Lo mātou tupu ma malue. A o le ia I lava se upu e pa uatu I o mātou ngutu. Ua umaona e si la fia. Mātou te tau tino atu I la ua fio. O I mātou lava o tangata. Anga sala. O mātou whale tonu ma se I o ruma. Ua whaalia le ia mātou wanga ma winga o whaia pea. O lo mātou te ena lava lea o lo wa lofa tele mai I mātou. Ua mātou leilo ina lava se tasi ala. E maua iso mātou sālo tonga. O le ala leo lo mātou wofo ina atu o le neita talo ma le anganga ma ua lalo. A ua na o lalo ifo lava o lo sa tauro pa ia. O loo ia I le vai ma ngalo ma le vaiola. E whaama mai na ai o mātou wanga sala uma. Le ta maanga le ie. Se I sausa wina uma I mātou I le nā vai ma ngalo. E whaama mai na ai. O mātou vai nga uma. Mātou te manatua ai pēle I sopo le toto le whenga inga fau ia Yesu Keriso. O le na maliu mato e tū. Nai le oti ma le tūnga mau. A walo mātou wha mangalo ina. Ma wha ola ina ai. Ma wha fowina ai pēr I mātou. Mo lo ma lo finga ngalo. Se I e aoa o moia la ia I mātou. Mātou te sāwa vali ai pēr I le fia ma le oli. A wā ua na o lau a fio lava. E toa atu I aile au pe au o mātou whaanoa noanga ma o mātou loto mawhatia. Mātou te manatua I le nei tūlālau e kale sia o au I kanana fau. Ina ia solonga le lei pea fuanga uma a wā lava le au kerisiano ma le au whaatua. Whaamanuia foi kolisi whaafai whi au e pei o kanana fau. O mālua ma piula ma moa. A wā lava le whaupenga ina o mo lo lātou wala a wina. E tau wivi ai pēr mo mea sili. Whamanuia ai whainga māloe lua o se sifo masae. Ai maise foi. Se manuia lau tele o nai o mātou tangata. Whamanuia I ngā luenga li I matamai tai leo. A wā le tausinga o le saunga le mū. Whamanuia I ngā luenga li matamai tai fo mai. A wā lava le ola sa soi fua malolo ina. A lo whangia fo ina I o mātou uso. O lo ngā lulua I te tonu o le meriteri. A wā lava le tausinga o le file mū. Whamaise na I o lātou a inga ua whano o lātou wola. O na o taua ma whewaiwai a inga. O loo whea ngai pēr ma I lātou I aso taitasi. Whaamanuia le li ia le ngā ruenga whaala missionary.
ia malutia pea i lātou ona o le sauaina ona o lautala lelei ia iai pea le mafanafana o la auafio. Manuia tama whanau asio tātou atunuu o lo saili malo ia atunuu i fafo aua lava ta'alonga po o ngā luenga leli ia se ie tu'umumusuina loto taitai o Ukraine malusia. Awa lava le taua ma whewaiawaya inga o loo whengai ai aso taitasi. Pai atu i ai lo ma while mu ma lo ma whanawhana. Whamanuia i so se maota ngase o loo whata o tolia ai nei o tātou. Uso i te tonu. Fo i o a inga ma maota malawang. Ia pea lo mana e sui ai le tino mai le tino fou. Whamanuia i nei o tātou ta maha matina ua taua fiafi lo lātou soi fua malutia pea i lātou i o ao mawhanawhana. Manuia le whainga malo a New Zealand nei le tamaitai palemia ia tia sinka malana ka peneta. Whamanuia i Mātua o le pulenga le sunga le toina ia whalea o ngā ma le flitua. Manuia leo whainga luenga totofi i whale sāta i tasi o le pulenga. Manuia tupulanga talavou ma le mafutanga atina. Whamanuia le atua i na iota tau a inga taitasi. Manuia fo i le anga atua. Whawheiloa i le fio mai o le pepe o le Krismasi. Manuia e whai malanga i sa moa ma so se tafa e fia o le kolope a o se taimi fo i oi luma. Mātou whaalongo longo i lo whetalai mai. La unga la ua fio, ai ngā tia lava le au na whaatau waa. Ai alu ma le mana le upoa la ua fio. Ina ia tele ni anganga e aia ina lo finga ngalo ma lo. O a mātou tatalo ia leli ia. E ala atu le suafa pele o la ua fio le tamā. Whaatasi ai ma tatalo leo a le tangata lava ia. Ia whaia pe ia ilo finga ngalo ai leo mātou loto. Ua mātou wole mawala awa tuai nei. I le suafa mamalu o Iesu Keriso ma le alii whaola. Amen. Tātou pese le pese se lau se fulu ma le wha. Se lau se fulu ma le wha le vei inga o le atua. Bye.
Ia malie fo ia te oe upo lo ngutu ma mafaufaga lo loto le ali'ia lo papa ma lē na totogi o leina. Amen. O le launga i le suafa o le atua tolu tasi, le atua le tamā le alo o ma le agaga pa ia. Amen. Whaongaina le whaupo e ono ma le whaupo e fitu, whai ma matua o te Faitauina. O le mea tu faitalia o te whai atu ai, e le se poloaʻiga. A o lou loto ia whaapei o au nei tangata uma. A e peitaʻi. E taʻitoa tasi ma lana lava me alofa e maua mai le atua. E taʻitasi ma lona uiga o lea ma lea. O le manatu Autū o le launga e peona au mai le tusi whailotu. Tulāfono po le Mafutaga. Tulāfono po le Mafutaga. O mawhauwhaunga o le neiva yaso. Te itainga whaleanganga. Te itainga whaleanganga. O le te itainga whaleanganga le atua. Nei a whai ai Tulāfono. Ina ia le lei mo mausa li lana mafutanga ma le tangata nei a whaia. O lea o sa vali le luava i aso tātou whaalongo i tala winga i le E.F.K.A.S i Korinito. Le nāwa i aso sa ieilo na Autū sa vali i atasi. Peitai e o mai le aso nafi molo na Autū. Ma le tala ua maua. O tala i le ola fe vai ai o le E.F.K.A.S. I le ave ai o mata upu. E whaamasino e i lātou. E lea miotonu. A o mata upu e mawhai ona fo ia mafofo lava i to tonu o le E.F.K.A.S. E ala i le fe whaamangalo ai, ma le fe tausi ai, ma le fe alolofa ai. Lona winga o le E.F.K.A.S i Korinito, e matua mana o mia le taʻitaʻiga whaaleanganga le atua. Ona o le mumu sae o le angasala o ola i tangata. Le tele o whaafitauli ma le mautonu o tangata. Ua lātou whesilingi ai le tele o vaenga o le soifuanga. E peona i ai le whaitaunga o le nei aso. Silingi ai le apostolo e winga i mafutanga i le vao le tane ma le avā. I whaipoiponga mai lātou e le i whaipoipo pe nofo fua. O lātou whesilingi ai pe tatau pe le lei ona le whaipoipo. A alo manino e le talia le apostolo. Auna o le whaitaanga. Ia taitasi le tane malana lava ava. Ia taitasi foi le whawhine malana lava tane. Ai pe ato e foi tua le tala o le whawhanga. Na whaia e le atua le tangata i lona whaatusa pa ia whaulinga ia te ia. Ne ia whaamanuia iai. Ia whanawhanau mauru ola ma ia tumu ai le lalolangi. Ia avea matino e tasi. I le whealo whani. Whetausi ai ma le lotonga tasi. Malama o le tasi i le isi.
ma le alofa o le tasi i le isi. O la Paulo ia whaasanga i le te talo ma le ana pongi. O ese mai whaoso songa le te Apolo. A wae male pe lepe ai Mafutaga. E leo whai mai le apostolo e te tau na whaai poipo tangata uma. Pēna te whaalea o ngā ina fo i le whaai poiponga. A wao le mea lofa lea le atua. O le upu fo ia Paulo i tangata no fofua ma whawhine uoti a lātou tane. I le leo no lātou no nofo pēa pei o ia. Pei tai a whai e le mawhai o na whamaoni matu mauai. Ua te tau ai lao na whai poipo. A wae sili le nā. Nei lo le polonga ma seisei tia leo langa i le manao. Ma isi whaoso songa. Ia wane ia vea ma avenga ma mafa i le mafau fau. Aia ia whai le filfilinga tonu ma le wha maoni. Aua ne i wha alua fe sasi i le whai unga e te tau na whai. Ona winga le manatu o Paulo o le whai poipo ma le whai poipo po le nofufua. O mea alofa uma mai i le atua. Ua ia whaia foi o na manatu a whai e whai poipo le tangata. E popole lo na mawhau i me whawhiawhia ai lo na te olua. E vai alua ina lo na mawhau. A whai e no fuafo. E popole lo na mawhau i me whiawhia i aileli. Fōlinga mai e tuiātaga i ailo na loto e le vai alua ina lo na mawhau pei o ia. E tali tonu fo. E le o whaia e la apostolo Paulo nisi Tulāfono e sili atu nei loa o onga le li o Yesu. Wa leo tātou i loa. E ese mea alofa le li o ia fōa ina i tangata te ito tasi. E le o tangata uma e whai ma whai la unga. Wha amarolo mai ma tau tala inga ngana ese. Ai telefo isi ana upu o whai me ta upu lavole nei. Whai mai ia taito tasi ma sa vali. Pei ona tufa mai e le atua ia te ia. O ia au mai a upu e au ngā e ola ai. Ai le whapea o ia lafo se mata sele. Ia te outou. Ai pei tai. Ina ia mātango fie ai. Ina ia au auna le lei foi le li ma le loto le fetoso a ina. E pe o le winga le nā o le matau po le nei aso. Tulāfono po le Mafutaga. O le upumoni e o ngā Tulāfono. E o ngā i le ola manuia o le tangata malona vā feso o ta iai ma le atua. Malona uso a tangata. E le iso ona whaia la e le atua. Whaia ina ia manuia ma solo le leila na Mafutaga ma le tangata na ia whaia i lona whaatusa pa ia. E le oni Tulāfono na whaia e male pe lepe ai ni Mafutaga. Ai ia whaatu mawina ma mausa li. Whaamatango fie whaapa ia ina ai. Ma whaamanuia i ai le atua. Sawa vali ala o le atua. Ma lana teita inga whale nganga. O le nā tonu o loo mana o mia i le kalesia i Korinito. Po whea o i eilo lātou ma e le poto. O talitonunga ese o whaafita uli o whea ngai ai.
ai au noa ma le taʻitaʻiga faaleagaga e lē manuia. O tulafono o le mafutaga e foliga ua atoa i ai le tafatolu o le soifuaga. O loo ola le tagata ma mafaufau pea i ai e so uma o lona olaga. O le atua o le ona le tulafono ma lona vā fesootaʻi ma lona uso a tagata ma lona tuaoi. E iloa lenā fesootaʻiga ina ua fesili nisi a Iesu po o fea le tulafono e sili. A tali le alii. E te alofa atu i le alii lou atua ma lou loto atoa ma lou agaga atoa ma lou manatu atoa. Tulafono sili lenā. Lona lua. E te alofa atu i le lua te tuaoi ia pei o e lava ia te oe. E le tio foʻi fai mai masa afi le fai salamo. E sao le tulafono e leli e faafoisia mai ai agaga. E silisili ona lelei le auro. E sili foi ona sua malie i lo le meli. E nau i ai lona loto ma mafaufau i ai i le ao ma le pō. Salamo o tau loto, salamo mua. Amu ia le tangata e le sa vali yala o ea mio leanga. Tangata e mafaufau le tulafono le li i le ao ma le pō. E manuia mea na te whaia. E le leilo na o langa ma tau nuu le manuia. O le alofa ua fia ai e le li o Iesu upu umo le tulafono. O lea ua alofa ua ato toa lona ana i le tulafono. Tari tonu o se wha manatu tā ua leo le talalilei. Manatu o le nei aso. Tulafono po le mafutaga. Pai mai Iesu. A e sauni ave lau taulanga i luma o le whata Faitaulanga. A e manatua se mea o lua leanga i malo uso. Ta atia i lalo lau taulanga. A e alu e whaale lei mua malo uso. Ona e sau e lea mai lau taulanga. Ele ese Korinito ma le o langa o iai le lalo langi nei o naso. Ma sau ma le televave, tele whaalawelave o whaafita auli, soli ngā tulafono, le anga sala. Ai mai se i tupu langa televau. O i ua lātu o langa i le whalipuipui. Tali tonu e le o le tali le nā, o le whalipuipui. A o le tali o lo i tu tonu o tātou loto i whale i tu tonu o tātou ainga. Whaale lei le mafutaga i le vāo Mātua ma le whanau. Ao. Whaatonu. Whaasino i le atua malana teiteinga mana. Ai le o le alu i tā inga e ino sia mo tauwa lea i tangata o Mātua ma ainga. E o i puapua ngā ma le malaia. Fausia fo i tangata nisi Tulāfono na o le polonga ai ma le seisei tia isi. I whainga lea me o tonu ma le whaavaea. Wa whaina i mafutaga. A manatu foi, a o foi na tele Tulāfono e ola i le tangata. Ua lei loa foi e tangata pe whapewheo na ola. Whai mai nisi.
A fai fo i fai le to lua ma fai poi. O fo i ai si fa Faitau leo lang. Ai muli ane. Wa vea fo i lea ma mea. Wa tili tele ai fa Faitau le fitai ai ma le tangata. Ai ia fai le fili nga sao. Mai le taita inga le nganga pa ia. E mau ai le fia ma le manuia. O halunga o le soifuanga nei. E ei tei mea ave se ai le oa ma le tamao ainga. E so lai wo. E ave se ai ta leni o le poto ma mea alofa le atua o fo ina i le tangata. Ae tātou te toe fo i lava. Se i o tātou wa ai. Ma toe whaale leile mafutanga ma le atua. O ia na ia fōa i mai ia manuia mō i tātou. Ona ato atoa ai lea o le mafutanga ma ia. Whaapea fo i o tātou uso a tangata. Awina mai e le atua lona alo Iesu Keriso. Ato atoa i a te ia le Tulāfono mo leo perfecta. Nā fio mai le lalolangi. E wha ma ngalo le tangata. E le lea i le angasala. Se i toe wha mautū. Ma wha mausali. Ma wha leile mafutanga le atua. Malana whanau le lalolangi. Ieftalai mai pēr le atua. Matua mau i a te ielevi inga e whaavavau. Amen. O le vi inga o le atua e 5 tātou te pese. E 5 ma le valu le vi inga o le atua.
o le talo whamanuia. Tu mau mai o mātou lunga, malunga o lau whanau le lalolangi, le manuia ma le file mua lau fio le atua le tamaha, o le alofa sili o Yesu Keriso lo mātou li ima le whao. Mafutaga le mavae malua nganga pa ia, nei maso uma e whaavavau lau. Amen.